Дьэ, ити курдук Төлөн народнай вокальный ансамбл толорууларыгар биһиги Иннокентий Сосин тылларыгар, итиэнэ Анастасия Варлама мелодиятыгар «Уол табаҕа» диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьытыы кэллилэр Гаврил Анатольевич Бурнашов, Тараҕай нэһилиэгин баһылыга, Павел Павлович Егоров, Саха Республикатын үтүөлээх культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна Прокопий Егоров, бу Анна Бурнашова быраата. Күн киһитэ көмүскэ, сайыы киһитэ ханыгас диэн бу оттон тэрээһиҥҥэ эһиги көхтөөхтүк кыттаҕыт, ол туһунан баһаалыста кэпсээ. Онтон биһи бииргэ үлэлиир коллегабыт администрацияҕа тыа хаһаайыстыбатын специалиһинэн үлэлиир Анна Прокопьевна Бурнашова бу үс нэдиэлэ анараа өттүгэр буквально диагноһа биллэн Кореяҕа эмтэнэ барбыта. Билигин Сеул куоракка клиникаҕа сытар. Анна Прокопьевнаттан тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһин быһыытынан үлэтин таһынан кини нэһилиэк бааһынайдарын салайар, бааһынай хаһаайыстыбаларын уонна буоллаҕына нэһилиэк сэбиэтин председателин солбуйааччытынан үлэлиир. Ону таһынан общественнай үлэтигэр буоллаҕына женскай ансамбльга дьахталлар ансамбллар, вокальный ансамбллары ыллыыр, народнай хор чилиэнэ уонна хомус түмсүүтүн халайааччыта, хомус ансамблын эмиэ халайааччыта буолар. Көхтөөх кыттыылаах киһи эбит диэбит да, Анна Бурнашова. Онон бу тэрээһин туһунан ханна, хаһан, хаска? Өкүө хастардан убаастабыллаах бар дьоммут, республика олохтоохторо. Бу 13 чыһылаҕа биһиги Анна Прокопьевнабытыгар аналлаах концерт акцияны тэрийэ турабыт. Үлэ бөҕөтө бара турар. Оннуттан этиэххэ наада, бу табаҕалар ыллылар диэн проект төрүттэммитэ ыраатта. Биһиги бу куораппытыгар, дойдубутугар, сэргэбитигэр, дьоммутугар, сэргэбитигэр 5 сыл буола-буола бу табаҕалар ыллылар диэн бэйэбит проегынан 5 сыл буола-буола кэлэн концердиибит. Бу тэрээһиҥҥэ тон Анна Прокопьевнаны эттэххэ, мин бэйэм олох балтым буолар. Ол курдук бу кини аҕата мин бииргэ төрөөбүт быраатым Прокопий Павлович Егоров диэн. Кини оттон бэйэтэ бааһынай, бойуол бааһынай хаачыстыбатын төрүттээн үлэлээбитэ ыраатта. Бааһынай хаачыстыбаны тутан олороллор. Полина Петровна диэн кэргэннээх, сүрдээх 5 оҕону төрөтөн, иитэн таһаарбыттара. Бу Сэргэлээх уоттара киинигэр буолар Бу культурный центр Сэргэлээх уоттара диэн дьэ бу акция концерга бар дьоммутун ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу концерт акциятын мээнэҕэ буолбат, кыһалҕаттан бу билигин Сеул курдук Южная Корея баран эмтэнэр сүрдээх, оттон бэйэҕит билэргэ курдук сүрдээх сыаналаах, элбэх хаччыны эрэйэр. Ол быһыытынан биһи дьоммутугар эһэргэбитигэр көмөлтө да курдук көрдөһөн тураммыт бу манна концерт акция тэрийэ сылдьабыт. Хэп, оттон Прокопий бу эн эдьиийиҥ Анна Бурнашова. Кини баһаалыста хайдах кэпсээрэ хайдах киһиний, хаһааҥҥыттан буола дьон хаалаабытай? Үтүө сырдынан күндү Саха сирэ олохтоохторо. Биһи дьиэ кэргэн Бу Прокопий кылгас тохтобул кэнтэн салгыы көрсүөхпүт. Оттон биһиги кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыыбыт. Биһиэхэ бу Анна Бурнашова быраата дьэ Прокопий бэйэтин санаатын этэ олорор. Мин эдьиийим сүрдээх сэмэй, үтүө майгылаах буолар. Биһи ийэбит үс оҕону төрдүнтэн таххан баран төрөтөрүгэр эдьиийбит сүрдээх улахан күүс-көмө буолара, сууйара-тарыыра, иитэрэ-такайара. Кини үтүө холобурун батыһан биһи олор үөрэҕи баһылаан үрдүк үөрэххэ үөрэнэн үлэһит буоларга. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ биһиги төрөөбүт бэһиэ этибит, онтон иккис эдьиийбит эмиэ субужыырынан ыалдьан күн сириттэн барахтаабыта түөс сыланнара өттүгэр. Ол курдук биһи бу эмиэ уолуйан соһуйан олоробут, иккис эдьиийбит улахан эдьиийбит ыалдьыбытыгар. Онно туох баар күүспүтүн барытын туох баар туох баары барытын ууран туран кыахпытын ууран туран тыыннаах хаалларын оҕолорун туһугар олоҕун салгыырыгар диэн эрэнэммит күүс-көмө буолан эрдэхпит буолуохтун уонна Табаҕа нэһилиэгин олохтоохторугар, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар, Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар күүстээх муҥур оһох махталбытын тиэрдэбит биһи дьиэ кэргэн аатыттан. Уонна бу 13 чыһылаҕа Сэргэлээх уоттара культура киинигэр буолар акция кэнсиэргэ кэлэн көхтөөх кыттыыны ылын, өйөбүл буолун диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Уонна 5 чаастан атыы эргиэн тыа тыаһа минньигэс чэпчэтиилээх ярмарка буолар 5 чаастан. Онно эмиэ ыҥырабыт. Онно тинне эбэн эттэххэ холобура вот аньы киһитэ ханыгас күн киһитэ көмүскэс диэн мээнэ эппэттэр. Биһи бар дьоммут бу кыһалҕалаах кэммитигэр үрдээн көмөлөһө тураллар. Онон буоллаттан көмөлөөхтөрө диэн үрдээх улахан эрэллээхпит. Бу буолаары турар концерт акция бар дьоммутун ыҥырабыт. Онон күүскэ ыҥырабыт. Оннуттан этиэхпит этэ улахан махталбытын бу этиллибитин курдук биһи бар дьоннорбут бу кыһалҕабытыгар үрдээн көмөлөһөн эрэллэр. Оны көмөлөһүөхтэрэ диэн үрдээн улаханнык эрэнэбит. Тэ кимнээх кыттыны ылыахтара бу концерт? Бу концертка кыттыны ылыахтара творческай үрдээх творческай коллективтардаахпыт биһиги табаҕалар ыллар диэн мээнэҕэ этиллибэт. Биһиги этиллибитин курдук табаҕалар сүрдээн ыллыыр дьоннор элбэх коллективтардаахпыт. Төлөн народный коллектива, табаатаҕа народный хор. Ону таһынан барытын этэ барыллыбат биһиэхэ сэттэ вокальный коллектив манна кыттыахтаах. Ону таһынан бэйэм төрөппүт кыыһым Сахаайа манна кэлэн кыттыны ылыахтаах. Ол курдук Ариан диэн бэйэбит эмиэ биһиттэн биһиттэн ситимнээх дьоннору биһиэхэ үлэлии сылдьаллар ол быһыытынан бу кэлэн кыттыахтаах ол этиэхэ наада манна эдэр бэйэбит талааннарбыт именно бу табаҕаттан төрүттээх именно бу табаҕалар ыллыллар диэн табаҕалар кыттыылаах концерт буолар. Ону этиэхпин наада оннуттан этиллибитин курдук дьэ биһиги бар дьоннорбут маннык кыалха ылларбыт дьоммутугар эргэбитигэр күүс көмө буолуохайын өйөбүл буолуохайын диэн ыҥырабыт. Сөп кыдьыктаҕыны бу бүтүн нэһилиэнньэнэн бу маннык тэрийини тэрийбиккит оттон тухтаар даҕаны күндү буоллун уна аана үтүөрдүн диэн биһи баҕаснаабытын Махтал буоллун.